Yawng a law ai nhtoi rai u ga, ngu na shawng nnan hkalum ga tsun mayu hku re. Dai ni na, ingden hta, anhte Lawu Ga Ginwang na, shanu shabyin nga ai, nu wa hpung masha ni hte, ndai hku Karai Kasang a mungga hpe rau sha chyawm hkam la na matu, hkawhkang jaw ya ai Karai Kasang hpe chyeju dum ai hku re, ngu na, anhte laga za kaw na, anhte mukum nang ni, anhte sha-ang ya ai, seng ai, sara ni hpe ma chyeju dum ai hku re. Dai ni, anhte hka jam na mungga ga baw gaw, Chyum laika atsam ngu ai anhte hpe yawng chyawm myit mang ai hku re, mahta da Chyum laika gaw, Mahte laika daw kaba 4, daw kaji 1 kaw na 11, dai hpe mahta nna tsun mat na hku re. Mahte laika daw kaba 4, daw kaji 1 kaw na 11 gaw yu ai shaloi gaw, Madu Yesu shi sasana galaw na matu, hpang na matu, ndai nhtoi 40 ya lusha gam nna, sasana hpang na matu galaw shajin ai jan hta, Satan, Madu Yesu hpang de sa nna, Madu Yesu hpe gumlau ai lam masum hpe anhte mu lu hku re. Nambat langai hku na gaw, daw kaji 2 kaw na 4 du hkra mu lu na hku re. Dai kaw gaw, Madu Yesu lusha gam ngut ai hpang kawsi ai lam hpe mu lu ai. Kawsi ai jan hta, Satan wa Madu Yesu hpang de sa nna, Madu Yesu hpe gumlau ai lam hpe mu lu hku re. Ndai gaw, Satan wa Madu Yesu hpe tsun ai gaw, nang Karai Kasang a kasha rai n yang gaw, ndai nlung hpe muk tai mu ga, tsun u. Satan gaw Madu Yesu kawsi taw hpe shi chye hte maren, ndai muk hpe la nna Madu Yesu hpe sa gumlau lam hpe mu lu hku re. Ndai gaw Madu Yesu mung grai kawsi taw ai, grai kawsi taw jan hta, Satan wa sa nna, kawsi taw lam hpe chye ai re majaw gaw, kawsi ai ten hta gaw muk gaw ahkyet htum rai nga ai. Dai ahkyet htum langai hpe Madu Yesu hpang de sa nna, gumlau lam hpe mu lu hku re. Ndai gaw yu shaloi gaw, mungkan hta anhte shinggyim masha ni asak hkrung ai ten hta, aten hte aten, shi hte shi ahkyak ai lam ni gaw nga ai lam hpe mu lu hku re. Kawsi ai ten hta, anhte ja htuk hte shat htuk ngu yang gaw, anhte shat htuk gaw anhte na matu grau ahkyak nga ai. Hka hpang gara taw ai ten hta, hka hta lai na, anhte na matu ahkyet htum gaw hpa n nga lam hpe mu lu hku re. Dai hte maren, Satan mung shi Madu Yesu kawsi taw ai ten hta, hpa mung nau n hkyak ai, ndai kawsi ai hpe shamai na matu, ndai muk ra ai lam hpe Satan gaw chye nga hku re. Dai majaw, Madu Yesu hpe Satan gaw, ndai nlung taw hpe muk shatai u, nga na, Madu Yesu hpe gumlau ai lam hpe mu lu hku re. Dai majaw, anhte prat hta mung, hpa baw ahkyet jahtum ai lam hpe anhte chye ra hku re. Ndai gaw, yu ai shaloi gaw, anhte mungkan hta asak hkrung ai hta, anhte myen na tsun ai hte maren, aten hte hkan na anhte ra ahkyak ai lam ni n bung nga ai, dai hpe Satan gaw chye nna, dai ra ahkyak ai lam ni hpe anhte hpe chye gumlau ai lam hpe anhte mu lu hku re. Dai majaw, anhte sadi ra hku re. Anhte ndai ten hta hpa baw ra hpe anhte Satan gaw galoi mung maja taw ai, dai maja taw hte maren, anhte ra rawng ai lam hpe shi hku na ndai gaw wa hkalem ai hpe mu lu hku re. Dai shaloi, Madu Yesu gaw tsun ai i, masha gaw muk hte sha hkrung nga lu ai n rai, Karai Kasang a n-gup hta na pru ai mungga nlang hte hte hkrung nga lu na ra ai, nga nna ka da nga ai. Ndai gaw Madu Yesu tsun ai hpe anhte yu ai shaloi gaw, masha gaw muk hte sha asak hkrung ai n re ngu anhte tsun ai hpe gaw, Tara Jahprang laika daw kaba 8 daw kaji 3 kaw mu lu hku re. Ndai Satan wa, wa gunglau ai hpe Madu Yesu gaw Chyum laika hte bai dang kau lu ai hpe anhte mu lu hku re. Ndai gaw Madu Yesu gaw shi yu wa shaloi mung tsun ai i, ndai lai wa sai tara ni hpe shi hten kau na matu sa n re, jahkrum sum na matu shi sa ai lam hpe tsun da ai hte maren, ndai gaw mung, Tara Jahprang laika daw kaba 8 daw kaji 3 kaw ka da ai, ndai Karai Kasang a n-gup ga na pru ai mungga hte sha, anhte masha gaw asak hkrung lu ai, muk hte sha n re lam hpe, ndai gaw tsun da lam hpe mu lu hku re. Dai majaw, ndai Chyum laika hpe mahta nna Madu Yesu gaw shi a gumlau lam langai hpe dang kau lu hpe anhte mu lu hku re. Dai majaw, anhte shinggyim masha ni mung, ndai Satan wa anhte ra ahkyak jahtum ai hpe wa hkalem ai shaloi, dai hku i, anhte ndai tara, ndai, anhte Chyum laika hte mahta nna bai mai tsun kau ai lam, bai mai dang kau ai lam, ndai gumlau hpe lai lu na matu, ndai Chyum laika wa ahkyak ai lam hpe ndai gaw mu lu hku re. Madu Yesu gaw Satan shi hpe wa gumlau ai shaloi, shi ga nnan tsun ai, Chyum laika hta ga da ai shi hpe ja tsun ai lam hpe anhte mu lu hku re. Ndai Tara Jahprang laika daw kaba 8 daw kaji 3 hpe anhte hti yu shaloi gaw, ndai lam hpe mu lu na hku re. Ngu na de nambat lahkawng hku na gaw, daw kaji 5 kaw na 7 kaw anhte gumlau ai lahkawng hpe mu lu hku re. Dai gaw Satan tsun ai, nang Karai Kasang a kasha rai yang gaw, na hkum nang le de jahkrat dat u, kaning rai nme law, nlung hta na a lagaw n htu u ga, na a matu shi a lamu kasa ni hpe shi hkang da nna, shanhte lata hta nang hpe pawn la na mara ai, nga nna ka da nga ai. Ndai gaw, yu ai shaloi gaw, Satan hpe yu ai shaloi gaw, shi mung e, Chyum laika hpe chye ai lam hpe anhte mu lu hkra, shi tsun ai gaw, ka da nga ai ngu tsun da hte maren, dai hpe gaw Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 91, daw 11 kaw na 12 hta anhte mu lu hkra, ndai gaw Shakawn Kungdawn 91, ji 11 kaw na 12 kaw mu shaloi gaw, anhte lamu kasa ni pawn la na matu Karai Kasang gaw shangun na ngu na, anhte hpe ndai gaw tsun da lam hpe mu lu hkra. Dai majaw, anhte kalang lang anhte hpe gumlau ai ni gaw, Chyum laika hte gumlau ai lam hpe mung anhte mu lu hkra. Dai majaw, anhte ndai prat hta gaw i, Chyum laika hte, Chyum laika chye nna, Chyum laika hpe sahti nna, Chyum laika hte sharin nna, anhte hpe hkalem ai gumlau ai lam ni nga lam hpe anhte dum ra hkra. I galoi mung anhte yu yu tata wa tsun jang gaw, shanhte kalang lang gaw anhte myit chye i masha ngu gaw myit ai nga ai. Rai timung, Chyum laika hte nga yang gaw, anhte gaw grai kam ai i, oh, ndai wa tsun ai Chyum laika gaw jaw na re, ndai wa tsun ai Chyum laika gaw teng na re, ngu na, dai hpang hkan mat ai lam ni grai nga lam hpe anhte mu lu hkra. Dai majaw, ndai ten hta gaw anhte gara gaw jet ai mungga, gara gaw Karai Kasang tsun da ai mungga re lam hpe anhte ginhka nna, ja ra hkra lam hpe mu lu hkra, Satan mung, anhte hpe galoi mung Chyum laika hte mung hkalem ai lam hpe mu lu hkra. Dai shaloi, Madu Yesu gaw, dai Madu na a Karai Kasang hpe nang chyam yu lu na n rai, nga nna mung ka da nga ai, ngu na tsun da ai. Ndai shaloi, Satan gaw Madu Yesu hpe Yerusalem nawku Htingnu ntsa de woi wa na tsun ai, nang labu de gumhpraw jahkrat u, lamu kasa ni nang hpe pawn la na mara ai, ngu na tsun ai. Dai shaloi, Madu Yesu gaw bai tsun ai, chyam yu lu na n rai, ngu na tsun ai. Dai hpe mung, anhte mungga tara jahprang laika daw kaba 6, daw ji 16 hpe yu ai shaloi gaw, anhte Karai Kasang hpe chyam yu lu na n rai, ngu na ka da lam hpe mu lu hkra. Karai Kasang hpe anhte n chyam yu ga, dai gaw Madu Yesu mung dai hpe tsun da hkra. Anhte gaw kalang lang, lama ma byin mi wa shaloi, Karai Kasang hpe chyam ai i, ngai hpe ndai galaw ya yang, ngai ndai nang hpe prat tup nawku na, nang ngai ndai hpe galaw yang, ngai alu jaw na, ngai alu jaw ai marang e nang ndai hku di ya rit. Dai hku nna, anhte Karai Kasang hpe chyam ai lam ni nga chye hkra, rai timung, ndai gaw tsun da hte maren, Karai Kasang hpe chyam yu lu na n rai ngu na tsun da hkra. Hpa na nga yang gaw, anhte gaw anhte hpe galoi mung, lu na, sha na, bu na, hpun na, ra n rawng hkra anhte jaw ya, dai hta jan nna anhte gaw Karai Kasang hpe chyam yu ai lam ni grai nga lam hpe mu lu hkra. Dai majaw, Karai Kasang hpe n chyam ga, ngu na Madu Yesu mung tsun da hte maren, anhte mung Karai Kasang hpe n chyam na matu ahkyak ai hku re. Ga shaka dingsa gaw yu shaloi, yi hpata na lam yawng chye na re i, anhte dai hpyen gyi kaba yi hpata gaw shi hpyen gasat sa wa shaloi, Karai Kasang hpe tsun ai i, ngai awng dang nna, ndai hpyen hpe awng dang nna, nta de atsawm sha lu wa yang gaw, ngai hpe shawng nnan na hkap tau wa hpe ngai nang hpe hkungga jaw na, ngu na shi Karai Kasang hpe ga sadi jaw na, shi gasat wa ai, kaja wa shi hpyen gasat na wa shaloi, shi a kasha numsha langai sha nga ai hte wa, kawa hpyen gasat dang wa hpe chye nna, hkap tau shaloi, ka na hkap tau gaw, shi na kasha rai taw i, shi na kasha rai taw yang gaw, shi gaw ndai Karai Kasang hpe tsun da hte maren, shi sat nna e, kasha langai sha nga ai timung, sat nna Karai Kasang hpe hkungga nawng jau ra lam hpe mu lu hku re. Dai majaw, anhte hku na Karai Kasang hpe chyam ai i, shi hku na Karai Kasang hpe chyam ai, shi n tsun n chyam timung, ndai hpyen gasat lam gaw dang na sha rai timung, shi i Karai Kasang hpe chyam ai, dai hku ni chyam ai re majaw gaw, shi myit mada lam ni, shi a kasha alat shingtai hpe i, shi jaw kau ra lam hpe mu lu hku re. Dai majaw, anhte nu wa ni ma Karai Kasang hpe n chyam ga, ngu na anhte hpe gumlau ai ni gaw, Chyum laika ma, Chyum laika hte gumlau lam hpe ma anhte dum ra hku re. Nambat masum hku na gaw, daw ji 8 kaw na 11 hpe mu i, dai shaloi, Satan gaw Madu Yesu hpe tsaw de ai bum ntsa langai de woi wa ai. Dai kaw na mungkan hpe shi madun ai i, dai bum ntsa kaw na shi mu ai lam hpe yawng dun ai, ngu na Satan gaw tsun ai i, shi hpe nawku jang gaw na, ndai bum kaw na mu n mu yawng hte ngai nang hpe jaw na, ngu na Madu Yesu hpe tsun ai i, ndai yawng nang hpe jaw na, nang ngai hpe sha hput di na nawku jang gaw, ndai mu n mu yawng hpe nang hpe jaw na, ngu na Madu Yesu hpe tsun ai. Dai shaloi Madu Yesu gaw Satan hpe htan i, Satan e, pru mat wa u, dai Madu na a Karai Kasang hpe nang nawku lu na rai nna, shi hpe hkrai daw lu na re ai. Dai gaw tsun da ai. Dai gaw tsun da ai hpe bai yu shaloi gaw, Tara Jahprang laika daw kaba 6, daw ji 13 kaw bai anhte mu lu hku re. Dai gaw tsun da ai ga hpe Madu Yesu bai lang hku re. Na a Karai Kasang Yehowa hpe nang hkrit hkungga nna, shi hpe hkrai daw jau lu na ndai, dagam ai hta mung shi a mying ningsang gang lu na rai ndai. Ndai gaw ka da hku re i. Ndai gaw, anhte hpe Satan gaw mungkan hta na ra n rawng ai lam yawng hpe jaw na, rai timung, shi hpe nawku na matu tsun ai hku re. Ya ten hta anhte shopping sa rai rai, kra de sa rai rai, mu n mu yawng mari mayu i, ndai labu mung sawm ai, ndai ek mung sawm ai i, ndai palawng mung grai sawm ai, anhte ra marit ai ni nga ai. Dai shaloi, Satan gaw dai hpe masha myit hpe shi chye ai majaw, shi hpe nawku jang gaw, nang ndai shopping mall sha, nang ra ai lam yawng mari lu na, dai hku tsun ai lam hpe anhte mu lu hku re. Rai timung, anhte ai ni gaw, anhte kaja wa ra ai kun ngu bai myit yu shaloi gaw, anhte n ra i. Anhte gaw bahpun na matu palawng ni ra ai, palawng ni nga ai, anhte labu ni nga ai, rai timung, dai shajan anhte grai sawm ai re majaw, anhte mari mayu lam hpe anhte mu lu hku re. Dai shaloi Satan gaw anhte myit hpe hkalem ai hpe mu lu hku re. Dai shaloi anhte ndai Tara Jahprang laika daw kaba 6 daw 13 hta ka da ai hte maren, Madu Yesu tsun da ai hte maren, dai Madu na a Karai Kasang hpe nang nawku lu na rai nna, shi hpe hkrai daw lu na ra ai, ndai gaw tsun da ai hte maren, anhte ndai gaw hkan sa ra hku re. Hpa na nga jang gaw, masha ra marit ai lam gaw, lani hte lani gaw n bung nga i, galoi mung anhte htum chye n re. Lam ana, ya anhte iPhone 14 Pro hpe ya aten hta mari na nga yang gaw, kadai mung n kam mari sai. Hpa na nga yang gaw, ya iPhone 15 Pro na sai hpe anhte chye i. Dai yang she, ndai iPhone 14 lang ai ni gaw, gumhpraw nga ai ni gaw, ndai 14 hpe shanhte n ra sai. Ndai 15 de shanhte lang mayu wa sai. Dai hku re i, moi na anhte lang wa ai rung rai, 2020 kaw na fashion hpe ya 2023 hta anhte bai hpun na matu gaw n loi sai i, dai kadai mung n ra sai, ndai gaw tai out taw sai, dai hku ra marit ai lam gaw galoi mung nga taw lam hpe anhte chye ra hku re. Dai majaw i, anhte na ra marit ai lam gaw galoi mung nga taw, dai hpe gaw anhte Satan gaw chye i, Satan chye re majaw gaw, anhte hpe galoi mung hkalem taw ai, gumlau taw na lam hpe anhte mu lu hku re. Dai majaw anhte hku na gaw, anhte ndai n grin ai mungkan hta i, anhte grin ai lam hpa n nga mungkan hta, anhte n grin ai hpe sha tam na i, n rai yang, anhte grin ai lam hpe anhte hkan nna galaw sa wa na i ngu anhte myit ra hku re. Dai majaw anhte nu wa ni hku na n grin ai lam hpe sha hkan na i, n rai yang, anhte grin ai hpe hkan na i ngu na anhte myit ra ten rai nga ai. Dai majaw anhte dai ni hkaja ai hta, anhte nambat langai hku na gaw, Satan gaw anhte masha ni hpe aten hta hkan nna ra dit htum ai, ahkyak dit htum ai hte hkayam ai lam hpe anhte sadi ra hku rai. Nambat lahkawng hku na gaw, Karai Kasang hpe chyam shangun na, ngu na shi gaw Chyum laika hte anhte hpe hkalem na, anhte hpe gumlau na lam nga ai, ngu na anhte Karai Kasang hpe chyam shangun ai lam ni nga ai lam hpe mu lu hku rai. Nambat masum hku na gaw, mungkan a ra marin ai lam, n grin ai lam ni hpe shi hku na hkalem nna, anhte hpe gumlau ai lam hpe anhte mu lu hku rai. Dai majaw anhte ya ten hta yak hkak taw ten hte i, Hkristu hta myu ten mung ten hpe gaw gap ai lam hta mung, ndai ni ahkyak ai hku lu hku rai. Ndai hku gumlau ai lam hpe anhte tawt lai lu na she, anhte Karai Kasang kaw na anhte shaman chyeju ni hkam la na, ngu na anhte Satan hpe anhte dang kau na matu gaw, anhte Chyum laika hta lai na gara nga lam hpe anhte mu lu hku re. Dai majaw anhte mungkan hta grin ai lam ni hta, anhte n grin ai lam ni hpe koi kau nna, grin ai lam hpe anhte tam ga, ngu na yawng hpe n-gun jaw mayu re. Anhte n grin ai lam ni gaw, anhte ra myit rai lam ni rai sai, anhte grin ai gaw hpa rai nga yang gaw, ndai Esaia laika daw kaba 40, daw kaji 8 kaw ka da hpe anhte mu lu re. Singdu hkrawm mat nna, nampan nyit mat nga ai, anhte a Karai Kasang mungga chyawm gaw, htani htana grin na ra ai. Anhte htani htana grin ai gaw, anhte Karai Kasang a mungga re ai lam hpe tsun let, ndai ram mi n-gun jaw let, yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw u ga.